Kotahi tau e toe ana kia tū te whakataetae Ipu o te Ao ki Aotearoa nei, ā, e whakarite ana ētahi umanga Māori i wā rātou mahere rautaki hei kukume i te moni a te marea. 60,000 tāngata o tāwāhi e whakapaehia ana ka tau mai ki konei mō te whakataetae whutupōro nui rawa o te ao. Tērā te kite inā kēmu whutupōro, te haka, Tērā pea tēnei toa haka hoki. Yeah, we were trying to think of a name and my sister Shone actually came up with it and I was like, no, it's too quite, it's quite manly, but um, she, her whole thinking behind it was to use it to cash in on the World Cup and since the rugby union owns, you know, the haka, we thought we'd try and, yeah, cash in that way as well. Mai i tōna whakatuwheratanga i tērā tau ko te aronga nui a Tina ko te wā o te whakataetae whutupōro nei. There is um, actually um, spaces available for rent around Eden Park that we thought we might use the pop-up gallery idea and get lots of artists in to like support it. Ko te hiahia hoki o tēnei umanga ārahi tūruhi o Pōtiki ki Tāmaki kia piki ake hoki ā rātou nama. Yeah, with Pōtiki Tours, we're definitely looking towards the World Cup to being an increase in numbers over that time, obviously, with that many, uh, that many people flooding into the city, and it's going to be fantastic. E rere ana ngā whakaaro me pēhea hoki e taea. What we've mainly focused on is uh, looking to make sure we've got really strong relationships with our inbound um, agents that are bringing people in, because we think a lot of the people that are coming and just pick up a regular tour uh, maybe looking for more adrenaline-focused things and um, not quite our kind of tour. Nō reira, mēnā e tika ana nā whakapae, he pērā rawa te nui o ngā tāngata ka haere mai ki te mātaki i te whakataetae nei, tērā te whakaaro o nā umanga, ka nui hoki nā moni ka tau ki roto i ō rātou pūkoro. Rāpara Tāwhai, Te Karere.